Fotbalistului Poli, Marko Marović, se așteaptă la un meci greu sâmbătă în deplasare cu Damila Măciuca. Fundașul în vârstă de 29 de ani nu e străin de Liga 1. Marović a jucat la Gazmetan Mediaș și a visat întotdeauna să joace în Banat în tricoul lui Poli. Казачу на српском, да, боље објасним. Кад сам био у Медијашу, кад сам играо у Газметану, имао сам желју да заиграм за Политехнику, тада се тако звала. Да, јео кам да жукам на Медијаш, синчер, им дојам са жок пен жука Политехника, Тимишора, шта се нумеја тоа? Што е, град је јако леп. Исто он ораш фумос. Има доста млади, студентски град. Исто он ораш студентец, фумос динери. И близо е мог место Београд, Србија. Ше апропе де Београд, де Лопеск е. Така да ми се една желја остварила. Може се спун како ме за долинците мене са дефинитивно. Која е друга желја? Друга желја е да уђем у прву лигу и да останем у клубу. Сетрамо прима лига и ще жукамо.